puissant bain de purification, désenvoûtement et déblocage spirituel auto-auto avec la puissance du psaume 51. Avant de continuer la vidéo, abonne-toi et active la cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. Peu importe comment tes relations amoureuses sont bloquées, peu importe comment tes finances sont attachées, peu importe comment tu as du mal à réussir, ce bain va te faire un miracle. Peu importe comment ta vie est bloquée, ce bain va te détacher. Peu importe comment les ennemis ont pris les dessus sur toi, tu vas lever la haute avec la puissance de ce bain. Peu importe le nombre de sorcelleries et envoûtements jetés contre toi, tu auras ta délivrance. Peu importe comment ils t'ont mis à zéro, tu seras élevé au rang des rois avec ce bain. Peu importe comment ta vie est misérable, sans tête, effondrée, tu auras ton succès, ton détachement et déblocage par la magie de ce bain. Peu importe comment certains péchés et actions t'ont rendu impur, tu seras purifié et nettoyé complètement avec ce bain. Débloque sur le plan financier. Te restitue tes biens volés par la sorcellerie. Te libère des attachements spirituels. T'ouvre la porte du mariage. T'apporte ta chance perdue. Te débloque et te détache de tout esprit maléfique. Sachez bien que le sel n'est pas seulement important à la cuisine, il détient un grand pouvoir spirituel que vous n'imaginez peut-être pas. Associer le sel au pouvoir du psaume 51, c'est très très puissant. Ingrédients. Sel gros grain. Psaume 51. Procédure. Mets l'eau propre dans un seau d'eau, ajoute 3 poignées de sel gros grain. Impose tes mains au-dessus de ton seau d'eau et récite ce psaume avant de prendre ton bain. Psaume 51. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur, fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé, ô Dieu. Tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands, par ta grâce, tes bienfaits sur Sion, bâtisse les murs de Jérusalem. Alors tu agrées des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Alléluia. NB. Fais ce bain 7 jours pour femme et 9 jours homme, le soir au coucher. Ne vous essuyez pas, laissez l'eau sécher sur le corps. Pas de salutation avec les mains pendant les 7 jours ou 9 jours de traitement. Pas de rapport sexuel. Réaction. Vous aurez un changement incroyable dans votre vie et vous serez étonné. Vous verrez vous-même votre libération et détachement. Vous verrez comment les choses vont prendre positivement dans votre vie. Cette recette a déjà eu assez de témoignages. Pratiquez et venez témoigner de même. Très puissant. Je répète que ce bain ne rate pas, c'est très puissant. Abonne-toi et active la cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. Que la nature nous comble de sa grâce.